Pa'ayacika nwe'sh walayak, we'sh kiiwete we'sh yaki' kiiwe peku u'psayakpa. We wala mesenasa yawea kiiwe uta peethehna yuha. Wea ya'wu yu'sme' napa meh peethesa. Teech atsapa we'wena meecha phahcha weas dbihthnane u'pe yaih peku. We'sha atsa'anthka we wala kansh ji'psaty tu'ka kanu'hucha. Jiicha yi'pas itsas yahptyi kuse kanshyak uwecha. Wea e'ns bitek semba pahts'enpkach na'wek theenyu'byaya, ya'wena nasas na'wene'bya kwekwesek meh achasa watnyi phauntyi petypa akane'nyu, kwekwepa akane'nyu, tsuk use wa'pha ya'weicha theina. Wea shiinyisa na'we nasa atsasa u'panyuutyna napa kiihnyuhpa ji'meena'we, yaapa'ka meh pa'ayaty usu ji'ptha'w na'wenyuuna. Yuwes yaapwa' ji'ptha'w pta'ns yuwe phupnyiisayak yihu ya'wei eka u'pnyi kiiwepa. Naa pta'ns yuwe phupnyiisas yatteipa bithya ewu'nthka'w mely ewsayak ki'kchaalsa ya's thetsha kpuun yu'yak kuusisa yaatecha bite eente ki'bisya ya'ewuuna. Kusety meh ewihkweechawa' ji'ptha'w yu' kpuunyak yatu kaseisa. Kuse kanshyak yi'pas tu'kakawa' ji'meetha'w wea itska yuweka ki'yaihkapa khe'uuna. Shinda paatnyiity ate ji'puka jiicha atnyi atykiih pahndecha thethnanyuuka yatte shawendnapa'cha. Bityki phaandecha ya'wei yatas ate ji'puka eenyisa. Ki'meenyuuka tuucha'ty ya'wei bich bite yu'tuuynyicha'tyi. Yatte ki'sna u'pu ji'ptha'w nwe'shyak. E'nth chaamnyiitsehk usuka nasaisa yatu kasecha. Yu'hucha kuses usuka psha'ndme kiimyuhtypa. Mwethmeenyuutste maasume uunkme usuka naatuunttei ta'shika kwe'sh ne'whe'shtyi meecha yu'tsesaty tuunthcha pu'chkaan. Wea kwe'sh u'pnyi kiiwete u'kana nasa atsa'yak kwe'sh jiyumeina. Yawea kwe'shtyi uwekameen pkhaakhecha atyaahaka. Nasa nwe'sh bite kwe'sh kiiwete nasa u'psayak pkhaakhecha atyahna. Yaa theinsatyi ewthengna nweeseheka u'pnyi kiiwete nasai kaanhyiity. Ne'whe'shyak bite yu'tsesayak pkhaakhecha thenguka ma'weih pa'ayakikytha'w, jiicha ma'we thengukytha'w nasa atsa'sabyaate. Ih pa'ayaya pu'chkaan ya'wei yu'tsesaty kaajiyu'na. Pitstatywe'sha mpu'chwe nwe'shtyi ya'wei ne'whe'shtyi kaajiyu'na. Ew jiyu ji'ptha'w isa pta'shsayak kwe'sh kiiwete u'kawa'has ya'wei kasewa'haspa ewih pa'ayatyika we u'kakameen. Pa'ayatyika chaam wala meecha u'pnyi kiiwen shawendya. Maai nasa meecha nwe'sh kiiwe u'pnyin shawendcha kseemba pahts'enchaapa jyu' u'pu ji'ptha' kiimyaknyuhpa kutyaamee. Kuh nasa pkhaakhecha puuty we'wenyiity le'ch yuhuka, ya'wei ku'hu yatsupa pkhaakhemeenyuuka, echech pkhaakhenyii, luuch yasenyiity, kambanyiity, yancha luuch lyisanyiity ya'wei kih pkhaakhewa'haspa we ki'pu'tstetekameen nasaty. Ki'snyi eensu we pa'khameen kwe'sh miity bituka, luuchtyi ewihpe'heka, U'as ahya'bite uhya'pa we'sh yathte we'sh yaksha mhiika. Walayh pa'yatyika the'saty nasa atsa usaty, sa'tkwe we'sh u'shakwe we'sh yak, tyaawe'sh tha'kwe tundu we'as yiwetyna. Chachhafi'nzeya ew u'weka kwe'sh u'tash uunhiyak. Puuty pu'chnafi'nzeka u'peesna nwe'shtyi tya'weyi nasa u'pchnahi'meesa tyaawe'sh yak. Ki'snyen psu'te ne'whe'sh kaseya ekuunekwe hitepa kwe'sha'y pa'yaty wa'hiptha'w tya'weyi yu'typeenyitypa nweese'na. We'a tyachhenii usona napa kwe'sh nwe'shtyi tya'weyi u'phnyikiwete nasa type'hya ewu'ntka'w kwe'sh khwe'nyh pa'yatyna. Nyus meeme'p pkhaakhetsha atyahna tya'weyi pa'yatyxa yatska kaseya ewu'ntka'w.